Mesin barter pengganti barang. Akhirnya, aku pulang. Aku sudah beli komiknya. Kok bisa? Kan kita sudah janjian. Bulan ini giliran aku yang beli komik. Aku lupa. Padahal aku sampai sisihkan uang jajan. Akhirnya semua malah jadi sia-sia. Oh iya, ada alat itu. Hah? Mesin barter pengganti barang. Wah, sepertinya ini alat bagus. Dengan alat ini, komik itu bisa dibarter atau dilelang. Ditilang. Dilelang. Barang yang mau dijual dipamerkan ke orang banyak untuk mendapatkan pembeli yang paling sesuai. $1.000 terjual. Tapi bukan cuma uang saja. Dengan ini kita bisa tukar barang dengan barang. Sepertinya menarik. Ayo mulai. Oke, letakkan saja komiknya di atas sini. Mesinnya akan mulai otomatis. Oke. Barang diterima. Barter atau lelang. Ayo mulai. Bikin kaget saja. Robot ini akan mencari orang yang berminat dengan komik. Semangat ya. Perhatian, selamat siang. Lelang dan barter terbuka akan dimulai sebentar lagi. Ada apa ini? Bagi yang berminat, silahkan berkumpul di sini. Ada apa ini? Lihat apa itu? Proses lelang dan barter akan segera dimulai. Silakan berpartisipasi. Ini bukan bola baseball, kan? Bukan Semuanya selamat datang di acara barter dan lelang. Barang spesial hari ini adalah ini. Wah, komik Goro-Goro edisi bulan ini. Jadi apa maksudnya? Sekarang kita dengarkan ulasan dari pemilik komik. Hai, aku tidak sengaja beli komik ini 2 jilid. Kalau kalian mau komik ini, bisa beli punyaku atau tukarkan dengan barang yang lain. Sekarang aku paham, jadi begitu. Aku tunggu ya. Kebetulan sekali, aku baru saja mau beli komik itu. Aku juga. Barang tukarannya berapa saja boleh kan? Tentu saja boleh. Sepertinya Bagi yang berminat, siapkan barang kalian dalam waktu 10 menit. Waktu lelang dan barter akan segera kita mulai. Kesempatan ini cuma sekali loh. Baiklah. Dan barang yang diterima cuma untuk 3 orang yang tercepat. Harus buru-buru nih. Waktu dimulai. Ayo cepat. Ayo cepat, cepat. Ayo. Kenapa semuanya buru-buru sih? Barang apa saja boleh, kan? Yang lain bawa barang apa ya? Aku jadi tidak sabar. Iya. Ini, lalu ini, lalu ini. Ini juga aku bawa saja. Aku tidak akan kalah. Barter atau lelang, aku barter. 3 orang sudah terdaftar. Waktu habis. Keduluan. Silakan lihat yang pertama. Ini kaos kaki bekas pakai. Ih, siapa ini? Senaknya saja barang begini. Di situ tertulis namanya Takeshi. Giant ya? Ini baru dipakai sekali loh. Memangnya siapa yang butuh? Selanjutnya. Komik si topeng singa. Wah, asik. Kalau yang ini mungkin aku mau. Selanjutnya. Tiket double pertandingan baseball yang tidak jadi digunakan. Itu benar tiket baseball. Luar biasa. Ya, silakan dipilih. Tentu saja tiket pertandingan baseball. Barter diterima. Asik. Wah. Syukurlah. Payah. Kenapa bukan kaos kakiku yang dipilih? Wah, mesin barter ini memang benar-benar hebat. Ada apa Doraemon? Ini gawat. Hari pertandingannya bersamaan dengan hari ayah janji pergi mancing. Yang benar saja. Itu artinya... lagi-lagi ini tidak berguna. Tapi artinya ini... Sekali lagi tolong ya. Barang diterima.
barang spesial kali ini dia, tiket double pertandingan baseball. Apa? Itu kan tiket punyaku tadi. Maaf ya, harinya tidak cocok denganku. Apa ada yang mau tukar dengan barang lain? Wah, tiket pertandingan baseball. Wah, bagus. Oke. Kali ini aku ikut. Barter atau lelang, aku barter. Ini semuanya. Baik, aku terima. Baiklah, aku juga. Aku yang duluan. Wah, curang. Sudah terkumpul 3 barang. Open. Bola baseball dengan tanda tangan Tamo, sang pitcher terkenal. Wah, keren. Selanjutnya. Wah, Macam-macam kue, cemilan, dan coklat mewah asli dari Prancis. Dari Prancis. banyak sekali. Sepertinya lezat. Dan yang terakhir, sepasang kaos kaki bekas pakai. Lagi-lagi Giant. Yang ini baru benar. Kaos kaki itu harus sepasang, kan? Baiklah, silakan dipilih. Macam-macam kue mahal dari Prancis. Barter diterima. Banyak sekali. Pasti lezat. Wow, asik. Keterlaluan. Baiklah, berikutnya akan kugunakan barang favoritku nomor 1. Wah, ini makanan nasi Perancis. Enaknya makan yang mana dulu ya? Jangan. Sampai saat ini barangnya semakin bagus kan? Kita tukar sampai dapat yang lebih bagus lagi. Padahal kan ini sudah cukup. Nobita. Si Suka? Oh iya. Kalau barang ini bisa tidak? Mainan rumah-rumahan sudah tidak kupakai. Pasti bisa. Kalau masih bagus begitu, pasti ada orang yang mau. Nah, letakkan di sini sekarang. Begini. Barang diterima. Barter atau lelang, ayo mulai. Barang spesial kali ini adalah mainan rumah-rumahan yang masih bagus. Nanti kamu bisa pilih salah satu barang yang paling kamu suka. Iya. 3 barang sudah terdaftar. Ini dia. Wah, cepatnya. Open. Sarung tangan baseball bekas pakai. Teko yang sedikit retak. Dan yang terakhir, ubi bakar yang masih hangat. Kalau begini sih sudah pasti ubi bakar kan? Ubi. Teko saja. Ternyata si Suka lebih memilih teko rusak daripada ubi. Baiklah, ayo kita lanjutkan lagi. Tapi Ini semua bisa ditukar jadi apa lagi ya? Barter atau lelang, ayo mulai. Ayo silakan, yang lebih bagus lagi. Wah, lihat itu. Kelihatannya lezat sekali. Open. Berhasil, aku mau video game. Keren. Makin lama barangnya makin bagus. Barang spesial berikutnya adalah action figure monster. Perlengkapan kostum superhero. Berikutnya robot. Bagus, ayo lagi. Barang berikutnya adalah sepatu roda. Aku sudah bawa satu barang yang sangat keren. Giant, kalau begitu cepat ikut sebelum telat. Enggak, aku mau nunggu barang yang lebih bagus lagi. Sudah terkumpul. Open. Model plastik pesawat terbang. Jam tangan. Teropong bintang yang belum digunakan. Hebat. Tentu saja, teropong bintang. Berhasil. Kalau begini terus, pasti bisa untuk yang lebih bagus lagi. Bukannya ini sudah cukup? Belum, masih bisa lagi kan? Aku mau tukar lagi. Barang diterima. Barter atau lelang. Ya ampun. Ya, berikutnya adalah teropong bintang. Wah, keren. Aku mau yang itu. Wah, aku tepat waktu. Sekarang adalah giliran yang tepat buatku. Oke, aku ikut. 3 barang
sudah terdaftar. Kira-kira kali ini apa ya? Open. Ini album Hoshino Sumire yang sudah ditandatangani. Oh, Pecahan batu meteor yang jatuh di rumah seorang kakek. Wow. Paket kupon makan malam bersama dan kursi konser tamu VIP bersama artis terkenal 100 lembar. 100 lembar. yang paling bagus adalah CD albumnya Hoshino Sumire. Tidak, kelas VIP dan makan malam itu jelas jauh lebih berharga. Tidak, lebih baik albumnya Sumire. Kalau menurut kamu begitu, baiklah. Benarkah? Aku beli tiket kelas VIP dan makan bersama artis. Diterima. Tidak mungkin. Artis terkenalnya Giant. Dan makan malamnya masakan Giant. Di sini ada pesan, sebarkan tiket ini dengan baik. Wah!